Kesimba Arati, eh, tari etaya ya Gusii, tari ere spokesman yaito, nigo ache ase eng'encho y'amasikani abwate n'abanyamira, naende oche ase eng'encho buna ekoti yabete direction nere ocha kobatebia ng'a amang'ana y'ekoti naro togosika, naintwe tosike orobebe rwaito rwa keroka. Ekero mwamotebetie bache na baba tareta baba aiga, ing'o amo nainche bagoteba ng'a baba abwatisigwe agende eyio kabisa. Mbuya mono kabisa. Simbarati oye! Abanto ba Nyamira mbuya more? Mwanchete Simbarati? Sisi ni wapenda amani na tunapenda amani. Egento nare gosaba omogavana oito Abang'ina nyamira iga iga ekero ndigereretie omogaso ochandire abanto. Aretere abanto ba nyamira amaburi gose tabaretera? Mwanchire? Mworokia inka ase okoboko erigere arete. Nomong'ina oyio orwarete, gaki omogabana ase engencho tokogosaba, akwane, omong'ina oyio aigorere ache ka gose bono. Mbuya mono Nyasae abasesenie. Aya, abanto baito ba Nyamira, tiga ntebe egento getang'ani. Omweshimiwa Duke, omong'ina oria gwateba mwantebie ne elfu mia moja, ngoakana nde omong'ina oria asoke. Eh, gwateba so abanto baminto, I'll make sure twaretire omogusii ominto amo. Abanto baminto, ntaete ntebe ngokora, inche buna omwanachama, e vice chairman ya ODM, nkomeki tore sure twarosirie ekiama. Baba nkogenda are eyio, lakini oyo totaete gakogenda atotigere nentwe okoboko igaa. Mogwancha boigo? Igo we are determined to make sure the country moves forward despite all other difficulties will make sure our counties especially Kisii and Nyamira we are at the forefront. Again, also we are equal to the task to make sure as a country we have leaders from here in Kisii ama Gusii land to be at the helm of leadership of this country. We had one of our own, Mheshimiwa Matiang'i. I know he'll come at the right time. We will be with him. We have other leaders who will join the race for 2027. And we are determined to make sure the leadership of this country, one day, one, one time, The leadership of Kisii nabo tokoraa nonya na ense eye. Kwani ni intwe gose nabang'ina na intwe batoiborete? Nonya na Abaisraeli bare abasinini, moroche engencho bagosunyunta abanto ba Hamas mwena iga aria na Palestine. Na intwe nintwe Abaisraeli totigarete ense eye. Abagusii baminto korwa igaa mpaka Bogirango maate, lazima tobwatane togende motwe. Monto tabasa koreta segi gati ase. Unasaidia tuko hospitali ambayo imelipa bili yake mpaka transport, anatoka hapa mbele shughuli. Kumbuka gavana, msemaji wa Wausi, msemaji mkuu wa Wakisii ako pamoja na mheshimiwa Reggie Duka, mheshimiwa Dim wa hapa, pamoja na leader wa majority kutoka Kisii, pamoja na waheshimiwa wengine wote wanasema Keroka Omorembe Abagusii na abantu abamo. Asante sana gavana wa Kisii, msemaji mkuu wa Wagusii. Twende DJ.